Le vent hurlait comme un amant éconduit contre les volets de la maisonnette, quand soudain, la porte de ma chambre s'ouvrit dans un grincement sinistre. J'ouvris les yeux, le cœur battant, pour voir la silhouette de mon beau-fils, Ravière, se profiler dans l'ombre, ses yeux fiévreux fixés sur moi avec une intensité qui n'avait rien d'innocent. « Maman » murmura-t-il d'une voix rauque, en s'avançant, et en un instant, il grimpa sur le lit, son corps lourd s'abattant sur le mien comme une vague de tempête, me clouant au matelas dans un silence qui hurlait plus fort que le sirocco dehors. C'était une nuit d'août, en Andalousie, où l'air épais porte encore la chaleur du jour comme un secret trop lourd. La maison, un vieux cortijo niché dans les collines de Ronda, appartenait à mon ex-mari, un peintre raté qui avait fui pour Paris en emportant la moitié de mon âme et tout notre argent. J'étais restée, Corinne Duval, 35 ans, française exilée en Espagne depuis 10 ans, pour ravir mon beau-fils de 18 ans, ce garçon aux traits anguleux hérité de son père, mais avec une douceur dans les yeux qui me rappelait parfois les miens, avant que la vie ne les endurcisse. J'avais épousé son père par amour, ou du moins par ce que j'avais pris pour de l'amour, une passion fulgurante née dans un café de Grenade, sous les guirlandes de jasmin. Mais l'amour, en Espagne, est comme le flamenco, il danse avec fureur, puis s'effondre en un silence amer. Ravière n'était pas mon sang, mais il l'était devenu. Après le divorce, quand son père avait disparu dans les brumes parisiennes avec une galeriste aux lèvres carmin, j'avais choisi de rester avec lui. « Tu es ma mère maintenant » m'avait-il dit un soir, les larmes aux yeux, et j'avais cru que c'était suffisant pour recoller les morceaux de notre famille brisée. Mais cette nuit-là, alors que son poids m'écrasait, ses mains agrippant mes épaules avec une urgence maladroite, je compris que le silence entre nous avait incubé quelque chose de plus sombre. « Ravière, qu'est-ce que » balbutiai-je, mais il posa un doigt sur mes lèvres, son souffle chaud contre ma peau. « J'en peux plus, maman. J'ai vu comment tu regardes les femmes dans la rue. Tu n'es pas comme les autres. Et moi? Moi non plus. » Ces mots me transpercèrent comme une lame de Tolède. J'avais toujours su, au fond de moi, que mon mariage n'avait été qu'un mensonge poli, une façade pour une société qui ne pardonne pas les cœurs qui battent au rythme des ombres. J'étais lesbienne, oui, cachée derrière des sourires forcés et des nuits solitaires, observant les courbes gracieuses des danseuses de flamenco à Séville, imaginant leurs mains sur ma peau. Mais Ravière? Son aveu, chuchoté dans l'obscurité, fit basculer le monde. Il se redressa légèrement, ses yeux brillants de larmes contenues. « J'ai trouvé tes lettres. Celle à cette femme, Anaëlle. Tu l'aimes, n'est-ce pas? Et moi? Je t'aime comme un fou, mais pas comme un fils de vrai. » Le choc me paralysa. Anaëlle. Ce nom, prononcé comme une prière interdite. Anaëlle Rivera, la potière aux mains tachées d'argile, que j'avais rencontrée 6 mois plus tôt au marché de Malaga. 32 ans, cheveux noirs coupés courts comme un défi au vent andalou, yeux sombres qui semblaient lire les secrets des âmes comme on lit les lignes d'une paume. Elle vendait ses céramiques, des vases aux formes sensuelles évoquant les hanches des gitanes, et nos regards s'étaient croisés par-dessus un étal de figues mûres. « Vous avez l'air d'une femme qui porte le poids du monde sur ses épaules », m'avait-elle dit en français approximatif, un sourire espiègle aux lèvres. Et j'avais ri, pour la première fois depuis des mois, sentant une étincelle s'allumer dans la braise froide de mon cœur. Depuis, nos rencontres s'étaient multipliées, un café à la Plaza de la Merced, une promenade le long de l'Alcazaba, où les remparts de pierre rouge contaient des histoires d'amour maudites. Anaëlle était veuve son épouse, une musicienne flamenco, emportée par un cancer trop tôt, et dans ces silences, je voyais le reflet de mes propres pertes. Nos conversations glissaient comme la soie, sur Baudelaire et Lorca, sur la liberté d'aimer sans chaîne, sur la beauté des corps féminins sous la lune d'Andalousie. Mais je n'avais jamais osé plus. Pas avec Ravière à la maison, pas avec les fantômes de mon passé qui me hantaient. Et maintenant, ce garçon, ce fils que j'aimais comme le mien, confessait un amour tordu, nourri par la solitude et les non-dits. « Lève-toi, Ravière, dis-je enfin, d'une voix que je voulais ferme mais qui tremblait comme une feuille d'olivier. Il obéit, à contre-cœur, s'asseyant au bord du lit, tête baissée. La lune filtrait à travers les rideaux, baignant la pièce d'une lumière laiteuse qui adoucissait ses traits juvéniles. « Tu es confus, mon chéri. La vie nous a volé tant de choses. Ton père, notre stabilité. Mais ce que tu ressens, ce n'est pas de l'amour. C'est de la peur de la perte. Et moi.
Moi, je ne peux pas être celle qui te retient dans cette toile. Il pleura alors, des sanglots étouffés qui me brisèrent le cœur. Je le serrai contre moi, maternellement, sentant son corps frêle trembler contre le mien. Va dormir, Ravière. Demain, nous parlerons. Et je te promets, nous trouverons un chemin. Il hocha la tête, se leva comme un somnambule, et disparut dans le couloir. Seul, je m'effondrai sur les draps froissés, le goût salé des larmes sur les lèvres. Tout changeait, oui. Mais comment? Anaël hantait mes pensées, son rire comme un écho du Guadalquivir. Était-ce le moment de plonger, ou de fuir? Le lendemain matin, le soleil andalou se leva avec une cruauté insolente, inondant la cuisine de lumière dorée. Ravière était déjà parti pour son travail à l'atelier de céramique Ironie du sort, le même où travaillait Anaël, bien que je l'ignorasse encore. Je bus mon café noir, fixant les azulégeaux bleus et blancs qui ornaient les murs, vestiges d'une Espagne coloniale qui masquait tant de passions refoulées. Mon téléphone vibra, un message d'Anaël. Rendez-vous ce soir? La terrasse du Parador de Ronda, avec vue sur le Tajo. J'ai besoin de tes yeux pour inspirer ma prochaine pièce. Mon cœur s'emballa. Oui, pensai-je. Ce soir, je dirai la vérité. Le Parador était un palais perché au bord du précipice, où le vent du Tajo, cette gorge profonde taillée par le Rio Guadalvin, murmurait des secrets aux amoureux. Anaël était là, adossée à la balustrade, sa silhouette soulignée par le couchant. Elle portait une robe noire fluide, ses cheveux ébouriffés par la brise, et quand elle se tourna vers moi, son sourire illumina le vide en contrebas. « Corinne, ma muse française », dit-elle en m'embrassant sur les deux joues, ses lèvres effleurant ma peau comme une caresse volée. Nous commandâmes du gazpacho frais et du jamon ibérique, et la conversation coula comme le vin rouge de la Rioja. Mais sous la surface, la tempête couvait. Je lui parlais de Ravière, de sa confession nocturne, omettant les détails les plus crus. Il est perdu, Anaël. Comme nous tous. Et moi. Je me sens coupable d'avoir caché qui je suis si longtemps. Elle posa sa main sur la mienne, ses doigts chauds entrelacés aux miens, un geste simple qui fit naître un feu en moi. L'amour n'est pas une prison, Corinne. Regarde-moi, j'ai perdu Sophia, ma femme, et pourtant, chaque peau que je façonne est une déclaration d'amour au monde. Tu mérites cela. Nous méritons cela. Le « nous » plana comme une promesse. Nos regards se verrouillèrent, et dans ce silence chargé, je sentis le monde s'effacer. Le Tajo en bas semblait nous appeler, un abîme de roches rouges où les amours contrariés venaient s'achever en légende. Je me penchai, mes lèvres trouvant les siennes dans un baiser hésitant d'abord, puis vorace, comme si nous buvions l'une à l'autre pour apaiser une soif millénaire. Ses mains glissèrent dans mes cheveux, tirant doucement, et je goûtai le sel de sa peau, le goût de l'argile et des olives. « Reste avec moi ce soir », murmura-t-elle contre ma bouche. « Laisse-le passer au bord du gouffre. » Nous rentrâmes chez elle, une maisonnette blottie dans les ruelles de Ronda, emplie de l'odeur de terre cuite et de lavande séchée. La nuit fut un tourbillon, ses caresses expertes explorant mes courbes comme un sculpteur modèle l'argile, mes gémissements se mêlant au chant des cigales. Anaël était passionnée, généreuse, ses yeux sombres me dévorant avec une tendresse qui effaçait les ombres. « Tu es belle, Corinne », chuchotait-elle, ses lèvres traçant des chemins de feu sur mon ventre, mes cuisses. « Laisse-moi t'aimer comme tu le mérites. » Et pour la première fois, je me sentis entière, libérée des chaînes invisibles de mon mariage, de ma maternité adoptive. Mais l'aube apporta la réalité. Ravière m'attendait à la maison, assis dans la cour, un verre de sangria à la main, les yeux rougis. « Où étais-tu » demanda-t-il, la voix cassée. Je m'assis près de lui, cherchant les mots. Avec Anaël. Et Ravière. Je l'aime. C'est une femme, comme moi. Nous sommes ensemble. Son visage se décomposa, un mélange de douleur et de compréhension fugitive. Elle. La potière? Je la connais, tu sais. À l'atelier. Et je sais ce que c'est, d'aimer en secret. Il avoua alors son propre secret, il était gai, terrifié par l'Espagne rurale où les ragots tuent plus sûrement que les couteaux. Son « amour », pour moi n'avait été qu'une projection désespérée, un cri pour être vu.
Nous pleurâmes ensemble, sous le soleil implacable, et je l'étreignis comme un frère, pas un amant. Nous allons t'aider, Ravière. Trouver un thérapeute à Malaga, des amis qui comprennent. Il hocha la tête, un sourire timide naissant. Pour la première fois, notre lien se purifia, libéré du poison des non-dits. Pourtant, le destin, ce vieux farceur andalou, avait d'autres plans. 2 semaines plus tard, au marché de Ronda, je surpris une conversation entre Anaël et une ancienne amie, Sophia S. Sœur. « Attention à Corinne », murmurait-elle. « Elle a un beau-fils. Et des rumeurs disent qu'elle est instable, après son divorce. Ne te fais pas briser comme Sophia. » Mon sang se glaça. Étaient-ce de la jalousie? Ou pire, une trahison en germe? Anaël, sentant mon trouble plus tard, nia tout. C'est du vent, mon amour. Les gens parlent, en Espagne. Laisse-les. Mais la graine du doute était plantée. Les nuits suivantes, nos étreintes devinrent plus urgentes, comme si nous cherchions à exorciser les fantômes. Anaël me parlait de son passé avec Sophia, de leur amour passionné mais toxique, marqué par des disputes enflammées et des réconciliations sous les étoiles. J'ai changé, Corinne. Avec toi, c'est différent. C'est pur. Et je voulais y croire, oh comme je voulais y croire, quand ses doigts dansaient sur ma peau, quand ses murmures en espagnol, te quiero, mi francesa, me faisaient fondre comme la cire d'une bougie. Ravière, de son côté, s'ouvrait, il rencontra un garçon à l'atelier, un apprenti aux yeux verts comme les miens, et pour la première fois, je le vis sourire vraiment. Nous dînions tous les trois parfois, Anaël incluse, dans une harmonie fragile. Elle taquinait Ravière sur ses maladresses en poterie, et il rougissait, mais avec joie. C'était une famille recomposée, bancale mais belle, sous le ciel étoilé de l'Andalousie. Puis vint le Cao-Trao, un soir de feria à Ronda. Les rues vibraient au rythme des tambours et des guitares, l'air embaumé de roses et de sueur. Anaël et moi dansions, nos corps enlacés dans la foule, nos lèvres se frôlant sous les lanternes. Ravière était avec son ami, riant aux éclats. Tout semblait parfait. Mais au milieu de la nuit, je la vis, Sophia S. Sœur, approchant Anaël avec un pli scellé. « De la part de ton ex-amant, dit-elle. »« Ex-amant » Anaël pâlit, mais rangea l'enveloppe sans un mot. Le lendemain, je la confrontai. « Qui est-ce » Elle hésita, puis avoua, après la mort de Sophia, elle avait eu une brève liaison avec un homme, un galeriste de Madrid, pour « oublier ». C'était une erreur, Corinne. Une façon de me punir. Mais toi, tu es ma rédemption. La trahison me frappa comme un coup de couteau pas l'homme, mais le mensonge, cette ombre sur notre pureté. Tu m'as fait croire que j'étais la première depuis Sophia, hurlai-je, les larmes coulant. Elle pleura, supplia, pardonne-moi. Laisse-moi te prouver mon amour. Le conflit explosa en une semaine de silence glacé. Ravière, sentant la tempête, tenta de nous réconcilier. Maman, elle t'aime. Vraiment. Et moi. J'ai besoin de vous deux pour être entier. Mais le doute rongeait, et je partis pour une nuit à Séville, seul avec mes démons, marchant dans El Alcázar où les fontaines pleuraient des amours maudites de reines oubliées. C'est là, sous un patio de carrelage vert, que l'épiphanie vint. L'amour, pensai-je, n'est pas une possession, mais un acte de foi. Anaël m'avait trahi, oui, mais n'avais-je pas moi-même caché tant de choses? Ravière, mon beau-fils, avait grimpé sur moi dans un acte désespéré, et pourtant, de cela était née notre vérité. Je rentrai, trouvant Anaël sur la terrasse, brisé, un vase fracassé à ses pieds symbole de son art, et de notre fragilité. Je te pardonne, dis-je, la serrant contre moi. Mais promets-moi, plus de secrets. Elle hocha la tête, ses lèvres trouvant les miennes dans un baiser salé de larmes. Ravière nous rejoignit, et nous trois, nous pleurâmes, rîmes, guérîmes sous le soleil couchant. Les mois passèrent, et notre amour s'enracina comme un olivier centenaire. Anaël exposa ses céramiques à Grenade, inspirée de nos courbes entrelacées, Ravière s'ouvrit à son amour, fière et libre, et moi, Corinne, je trouvai la paix dans les bras d'une femme qui m'avait changé. L'Andalousie, avec ses passions violentes et ses silences profonds, nous avait enseigné que l'amour, vrai, renaît des cendres des trahisons.
Et parfois, la nuit, quand le vent hurle à nouveau, je me souviens de cette silhouette dans l'ombre. Non plus comme une menace, mais comme le catalyseur d'une renaissance. Tout avait changé, oui. Et pour le meilleur. La vie en Andalousie, après cette nuit fatidique, prit des teintes plus vives, comme si le soleil avait décidé de peindre nos jours avec une palette plus généreuse. Anaël et moi, nous nous installâmes dans une routine douce amère, faite de matins paresseux où ses doigts traçaient des motifs sur mon dos nu, et de soirs où nous cuisinions ensemble elle, experte en paella aux fruits de mer, moi, en ratatouille provençale qui lui rappelait ses voyages en France. Ravière, de son côté, fleurissait, son apprenti, Miguel, devint un pilier, un garçon timide aux boucles brunes et au sourire contagieux, qui nous rejoignait souvent pour des dîners animés. À la famille choisie, trinquait-il, levant son verre de manzanilla, et nous rions, sentant les liens se resserrer. Mais sous cette idylle, les fissures persistaient. Anaël, hantée par son passé, avait des nuits d'insomnie où elle se levait pour modeler l'argile jusqu'à l'aube, ses mains tremblantes créant des formes tourmentées des femmes enlacées, mais au visage masqué de douleur. Sophia me manque parfois, avouait-elle un soir, allongée contre moi, la tête sur mon épaule. Pas l'amour, mais la complétude qu'elle m'apportait. Toi, tu es différente, tu es ma lumière. Ces mots me touchaient, mais ravivaient le doute. Étais-je vraiment sa lumière, ou juste un palliatif à une perte incommensurable? Ravière, lui, luttait avec ses propres démons. L'Espagne rurale, malgré sa beauté flamboyante, restait un terrain miné pour les âmes comme la sienne. Un après-midi, il rentra de l'atelier les poings serrés, une lèvre fendue. Des collègues, marmonna-t-il. Ils ont entendu des rumeurs sur Miguel et moi. Pas d'histoire de pédéraste ici. Je le soignai, appliquant un cataplasme d'aloès sur sa blessure, le cœur serré. Nous partirons s'il faut, Ravière. À Malaga, ou même en France. L'amour ne devrait pas saigner. Il secoua la tête, les yeux farouches. Non, maman. Je veux me battre ici. Pour nous tous. Ce soir-là, Anaël organisa une petite fête pour célébrer la première exposition de Ravière des pièces inspirées de nos histoires familiales, des bols aux motifs de cœur brisés et recollés. La galerie, un ancien hammam mort à Ronda, bourdonnait d'artistes et de curieux. Anaël, rayonnante dans une robe rouge sang, circulait avec grâce, vantant le talent de son apprenti. Moi, en tailleur pantalon noir, je me tenais en retrait, observant. C'est là que je la vis, l'ex-amant, le galeriste de Madrid, un homme aux tempes grisonnantes et au regard de prédateur, nommé Raphaël. Il s'approcha d'Anaël, un verre à la main, et l'embrassa sur la joue avec une familiarité qui me noua l'estomac. Je m'éclipsai dans les jardins attenants, où les fontaines murmuraient des complaintes arabes. Les larmes vinrent, chaudes et amères. Était-ce la jalousie, ou la peur que notre histoire ne soit qu'un mirage? Anaël me trouva là, assise sur un banc de marbre froid. Corinne, qu'est-ce qui ne va pas? Elle s'agenouilla devant moi, ses mains sur mes genoux. Je la regardai, les mots jaillissant comme un torrent, lui. Raphaël. Je l'ai vu. Et je me demande si tu n'as pas encore des attaches là-bas. Si je ne suis qu'une parenthèse exotique dans ta vie. Son visage se ferma, puis s'ouvrit en une douleur nue. Raphaël est le passé, Corinne. Il m'a aidé après Sophia, financièrement, pour l'atelier. Mais notre liaison. C'était du désespoir pur. Il voulait me posséder, comme une œuvre d'art. Toi, tu me libères. Elle se releva, m'attirant dans ses bras, et nous nous embrassâmes là, sous les étoiles naissantes, un baiser fiévreux qui effaça les ombres. Pourtant, au fond de moi, le ver du soupçon persistait. Les jours suivants furent un tourbillon. Ravière vendit plusieurs pièces, gonflant son ego et son compte en banque, et nous décidâmes d'un voyage, une semaine à Grenade, pour visiter l'Alhambra et nous ressourcer. Anaël et moi, dans notre chambre d'hôtel donnant sur la Sierra Nevada, retrouvâmes une intimité profonde. Ses caresses étaient plus tendres, exploratrices, comme si elle voulait graver chaque courbe de mon corps dans sa mémoire. « Tu es ma Alhambra », murmurait-elle, ses lèvres sur ma clavicule, ses mains descendant lentement vers le creux de mes reins. Un palais de secrets et de splendeur. Je me perdais en elle, mes gémissements étouffés par les draps de lin,
sentant nos âmes se fondre dans une danse lente et sensuelle. Mais le conflit revint sous la forme d'une lettre. À notre retour, Javier la trouva dans la boîte aux lettres, une enveloppe cachetée de cire rouge, adressée à Anaël. Curieux, il l'ouvrit, erreur fatale. « C'est de Raphaël », me dit-il, le visage blême, me tendant le papier. Les mots étaient un poison. « Ma chère Anaël, je sais que tu joues à la française maintenant, mais souviens-toi de nos nuits à Madrid. Elle ne te comprendra jamais comme moi. Reviens, et je t'offre le monde. » Accompagné d'une photo, Anaël et lui, enlacés dans un lit défait. La trahison explosa comme une grenade. Je confrontai Anaël à l'atelier, au milieu des roues de potier tournoyantes. « Explique-moi ça », hurlai-je, brandissant la lettre. Ses yeux s'écarquillèrent, puis se remplirent de larmes. Il m'harcèle depuis des mois. J'ai rompu, Corinne. Cette photo date d'il y a 2 ans. Je t'en supplie, crois-moi. Mais la douleur était trop vive, je partis en claquant la porte, le cœur en lambeaux. Javier, déchiré, me suivit jusqu'à la maison. Maman, ne la laisse pas partir. C'est comme papa et toi, les mensonges tuent plus que les vérités. Ces mots me frappèrent. Oui, j'avais fui dans le mensonge autrefois. Cette nuit où Javier était monté sur moi, n'était-ce pas un appel au secours que j'avais ignoré trop longtemps? Je passai la nuit seule, errant dans les collines, le vent du Tajo fouettant mon visage comme une réprimande. À l'aube, je retournai à l'atelier. Anaël était là, brisée, entourée d'argile fraîche. « Je suis désolée », dis-je simplement. Elle se tourna, le visage ravagé. « Non, c'est moi. J'aurais dû te dire pour ces lettres. » La peur. Elle me paralyse encore. Nous nous effondrâmes dans les bras l'une de l'autre, pleurant sur le sol poussiéreux, nos corps se cherchant dans un besoin primal. Ses mains glissèrent sous mon chemisier, urgentes, et nous fîmes l'amour là, sur la terre humide, un acte de réconciliation sauvage et tendre, nos souffles mêlés au murmure de « Je t'aime » en français et en espagnol. Raphaël fut banni, Anaël lui envoya une réponse ferme, avec copie à la police pour harcèlement. Javier, fortifié par son amour naissant avec Miguel, nous aida à nous reconstruire. Et moi, je compris que l'amour lesbien, en cette terre de passion catholique, était un acte de rébellion douce, un humanisme pur face aux tempêtes. L'automne andalou s'installa avec une mélancolie poétique, les feuilles des chênes-lièges rougissant comme des joues empourprées par un baiser volé. Notre trio Anaël, Javier et moi devint une entité indissoluble, un tableau vivant où les couleurs se mélangeaient sans heurts. Les dimanches, nous marchions jusqu'au Puente Nuevo, ce pont audacieux qui enjambe le Tajo comme un défi à la gravité, et là, Anaël racontait des légendes, amour de bandits et de gitanes, chute tragique dans l'abîme pour un regard trop intense. Comme nous, disais-je en riant, serrant sa main, sentant la force de ses doigts, calleux d'argile, contre les miens. Mais la vie, cette coquine espagnole, ne nous laissa pas en paix longtemps. Une lettre arriva de Paris, mon ex-mari, le peintre Volage, réclamait la garde de Javier. Il est majeur, mais je veux le revoir, pour réparer nos erreurs, écrivait-il, avec ce ton paternaliste qui me hérissait. Javier lut la missive, le visage impassible. Il m'a abandonné, maman. Pour une femme et d'étoiles. Pourquoi maintenant? Anaël, pragmatique, proposa, allons à Paris. Confrontons-le. Et rentrons plus fort. Le voyage fut une révélation. Paris, ma ville natale, m'accueillit avec une pluie fine et nostalgique, les rues pavées luisant comme des souvenirs humides. Nous logeâmes dans un petit hôtel du Marais, quartier des amours libres, où les librairies sentaient le papier ancien et les cafés bruissaient de conversations intellectuelles. Anaël, fascinée, traînait ses pas dans les galeries du Louvre, esquissant des croquis de Vénus nue qui plus tard inspireraient ses céramiques. Javier, quant à lui, découvrit le village Popincourt, ses bargues où les cœurs battent au rythme de la liberté. C'est comme respirer enfin, me confia-t-il un soir, les yeux pétillants après une rencontre fortuite avec un étudiant en art. La confrontation avec l'ex-mari eut lieu dans son atelier de Montmartre, un chaos de toiles inachevées et d'odeurs de térébenthine. Il était vieilli, les cheveux blanchis par les regrets ou les excès, et quand il vit Javier, ses yeux s'embuèrent. « Mon fils », commença-t-il, mais Javier l'interrompit, «
tu m'as laissé avec Corinne. Elle est plus mère que tu ne l'as jamais été. Les mots planaient, lourds. Mon ex se tourna vers moi. Et toi, Corinne? Avec cette artiste espagnole? Les ragots de Ronda sont arrivés jusqu'ici. Son ton était accusateur, mais je redressai le menton. Oui. Et c'est l'amour le plus vrai que j'ai connu. Contrairement au tien, qui n'était qu'un caprice. Anaël, restée en retrait, intervint avec sa fougue ibérique. L'amour n'a pas de genre, sonore. Il a un cœur. Et le vôtre semble avoir oublié le sien. La scène culmina en une dispute enflammée, des cris en français et en espagnol se mélangeant comme un opéra wagnérien. Ravière choisi, il resta avec nous, signant un papier qui scellait la rupture définitive. En sortant, sous la pluie qui redoublait, nous nous embrassâmes tous trois un câlin familial, chargé d'émotion. Merci, murmura Ravière. Pour m'avoir sauvé de l'abîme. De retour en Andalousie, notre lien s'approfondit. Anaël et moi, nous lançâmes dans un projet commun, une série de céramiques inspirées de nos voyages, des pièces où des femmes enlacées émergeaient de motifs floraux, symboles de résilience lesbienne. Les nuits, nos corps se racontaient des histoires plus intimes, ses lèvres sur mes seins, lentes et adoratrices, mes ongles traçant des arcs sur son dos, nos hanches se pressant dans un rythme ancestral, comme le flamenco des âmes. Tu es mon feu, Corinne, gémissait elle, et je répondais par des baisers qui disaient tout. Pourtant, le Cao guettait, tapi dans l'ombre. Sophia S. sœur, cette vipère aux lèvres pincées, réapparut lors d'une exposition à Séville. Elle s'approcha d'Anaël, un sourire faux aux lèvres, félicitations pour ton succès. Mais dis-moi, ta française sait-elle tout sur Sophia? Comment tu l'as trahie, elle aussi, avec cet homme? Les mots étaient un venin calculé, semé pour détruire. Anaël blêmit, mais je l'entendis, caché derrière un pilier. La trahison pas la sienne, mais celle de cette femme jalouse, sœur éplorée cherchant à venger un fantôme. Le soir, à l'hôtel de Séville, l'orage éclata. C'est faux, s'écria Anaël, quand je la confrontai, les yeux fous de rage. Sophia et moi. Nous avions nos failles, mais je ne l'ai jamais trompée. C'était après sa mort, dans la douleur. Les larmes coulaient, et je vis la vérité dans son regard, la vulnérabilité d'une femme brisée par le deuil, cherchant à se reconstruire avec moi. Mais la douleur était vive, je partis dans la nuit, marchant sous la pluie vers la Giralda, cette tour qui veille sur les secrets de la ville. Ravière me trouva au pied de la cathédrale, trempée et grelottante. Maman, arrête de fuir. Anaël est à moitié. Et moi? J'ai failli te perdre une fois, cette nuit-là. Ne recommence pas, ces mots, simples et vrais, me ramenèrent à la réalité. Je retournai à l'hôtel, trouvant Anaël endormie, un bras tendu comme pour m'attraper dans le vide. Je me glissai contre elle, nos corps se réchauffant mutuellement, et au matin, nous parlâmes, des peurs, des pertes, des amours imparfaits. Plus de fantômes, jurâmes-nous, scellant notre pacte d'un baiser profond, nos langues dansant comme des flammes jumelles. La sœur de Sophia fut confrontée, une lettre collective, signée de nous tous, la priant de nous laisser en paix. Humanité oblige, elle s'excusa, avouant sa douleur pour Sophia. Et dans ce pardon mutuel, nous trouvâmes une paix plus profonde. L'hiver enveloppa Ronda d'un manteau de brume légère, transformant le Tajo en un tableau impressionniste où les roches rouges se fondaient dans le gris du ciel. Notre vie, désormais, était une symphonie harmonieuse. Ravière et Miguel emménagèrent ensemble dans une petite maison aux abords de la ville, un nid d'amour où les rires fusaient comme des étincelles. Anaël et moi, nous transformâmes le cortijo en atelier partagé, où l'argile rencontrait mes esquisses poétiques des vases gravés de vers de Lorca et de Rimbaud, célébrant les amours interdites. Les soirs d'hiver, blottis devant la cheminée, nous lisions à voix haute, elle, des poèmes de Federico Garcia Lorca sur les gitanes amoureuses, moi, des extraits de Colette, ces chroniques sensuelles de corps féminins en fusion. Nos mains se cherchaient naturellement, glissant sous les couvertures pour des caresses paresseuses, ses doigts experts trouvant les points sensibles de mon intimité, me faisant arquer le dos dans un soupir extatique. « Tu es mon poème vivant », murmurait-elle, et je répondais en l'embrassant, goûtant le vin doux sur sa langue, nos corps s'entremêlant dans une étreinte lente, comme un rituel sacré.
Mais le destin, ce dramaturge cruel, réservait un dernier acte. Au printemps, une nouvelle arriva. Raphaël, l'ex-galeriste, avait été arrêté pour fraude, mais pas avant d'avoir diffusé des rumeurs empoisonnées sur Anaël dans les cercles artistiques de Madrid. Elle vole des idées, elle trompe ses amantes, chuchotait-il, et nos commandes chutèrent. Anaël, fière ibérique, refusa d'abord de se défendre, que les médisants aillent au diable. Mais je voyais les cernes sous ses yeux, la façon dont ses mains tremblaient sur la roue. Le conflit culmina lors d'une foire à Cordoue, où un acheteur influent la confronta publiquement. Vos pièces sont belles, mais votre réputation. La foule murmura, et Anaël, blessée, s'effondra en coulisses, sanglotant dans mes bras. Je ne peux pas, Corinne. Tout ce que je touche se brise. Sophia, maintenant toi. Ces mots étaient un cri primal, et pour la première fois, je vis la profondeur de sa faille, une femme qui aimait avec une intensité dévorante, mais craignait d'être maudite. Je la serrai fort, essuyant ses larmes. Non, mon amour. Tu es la force qui nous unit. Rappelle-toi, Ravière a grimpé sur moi dans la nuit, et de cela est née notre vérité. Tes erreurs sont des leçons. Ensemble, nous sommes invincibles. Ce soir-là, dans notre chambre d'hôtel aux murs ornés de azuléjo, nous fîmes l'amour avec une urgence nouvelle, ses lèvres explorant chaque pouce de ma peau, mes mains la guidant vers l'extase, nos corps fusionnant dans un orgasme partagé qui avalait poison. Je t'aime, pour toujours, Altatéel, et je sus que c'était vrai. Le lendemain, nous contre-attaquâmes avec humanité, une lettre ouverte dans un journal artistique, signée de nous et de Ravière, racontant notre histoire non pas comme un scandale, mais comme un témoignage d'amour résili, lesbien et familial, face aux préjugés. Les réponses affluèrent, des commandes, des messages de soutien, même de la sœur de Sophia, qui s'excusa à nouveau. Raphaël fut oublié, relégué aux poubelles de l'histoire. L'été revint, et avec lui, une célébration, notre union, non légale. L'Espagne progressait, mais pas assez vite, mais sacrée à nos yeux. Sur la terrasse du Parador, là où tout avait commencé, nous échangeâmes des vœux sous le Tajo scintillant. Ravière et Miguel étaient nos témoins, des anneaux d'argent gravés d'un olivier entrelacé. Dans l'abîme de la vie, nous choisissons de voler ensemble, dis-je, glissant l'anneau au doigt d'Anaël. Elle pleura, riant, et moi, je choisis ta lumière française pour éclairer mes ombres espagnoles. Ravière, devenu un artiste accompli, exposa avec nous, ses pièces complétant les nôtres en un triptyque familial. Sa propre histoire d'amour avec Miguel fleurissait, prouvant que la liberté se conquiert pas à pas. Et moi, Corinne, je regardais ce tableau ma femme, mon fils adoptif, nos vies tissées comme une tapisserie mauresque avec une gratitude infinie. Cette nuit où Ravière était montée sur moi n'était plus un trauma, mais un pivot, le moment où tout avait changé, où l'amour, dans sa forme la plus pure et la plus humaine, avait triomphé des trahisons, des doutes, des abîmes. L'Andalousie, terre de passion et de pardon, nous avait offert une fin heureuse, non pas parfaite, mais profondément humaine. Et sous les étoiles éternelles, nous dansions, libres enfin.